بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Akka ay atmaten, a tisetmatin, i d-nuɣal ar ɣur-wen s lferḥ d ameqqran deg wass wis 4 di ccher Ramaḍan, ccher n lbaraka, ccher n lxir, i wakken ad nesqerdec kra iseqsiyen-nwen, ad d-tefkem, ncallah, ass-agi, u ad d-nernu daymen ad d-nettawi kra awal ɣef Remḍan, neɣ ayen icudden ar iseqsiyen i d-ttasen akkagi, ama yeɛni ad d-fkan di Messenger, ama wigad i ɣ-d-yettpuzin akkagi les questions ɣef Remḍan. I tezwara, ncallah, ad nedɛu Rebbi sebḥanu i wakken ad d-iqbel ccher Ramaḍan-agi, i wakken ad yili, ncallah, ccher n lbaraka, ccher n ṛṛeḥma, ccher n lxir, ccher ad d-yawin, yeɛni, ayen yelhan i tmurt-nneɣ. D ccher, ncallah, ad d-yawi Rebbi sebḥanu, amek i qqaren tura, ṛṛeḥma-ines, lbaraka-ines, yakk ad d-ildi tiwwura n lxir i yimdanen, i twaculin merra, s zzyada n ṣṣeḥḥa d lbaraka, ad ten-nuẓem, ncallah, s ṣṣeḥḥa d lehna, ncallah. Tamezwarut, ay atmaten, tisetmatin, il faut partager au maximum le live. Axaṭer, amek i qqaren akkagi tura, lpartaj-agi yettɛawan-aneɣ i wakken d'abord ad nesɛu aṭas n iseqsiyen, ad d-asen iseqsiyen, yeɛni, ɣef ddin, ɣef tcerɛit, ɣef Remḍan, ɣef tẓallit, ɣef, yeɛni, akk ayen yeɛnan tacerɛit. Nekkni, axaṭer dagi, amek i qqaren akkagi tura, ttaxaṣṣuṣ-nneɣ ccariɛa lislamiyya-agi. Ccṛeɛ Rebbi sebḥanu, ddin lislami, amek i qqaren akkagi tura, ayen i nesɛa, ayen i nessen, ayen i nelmed, ayen, yeɛni, i netɛellem n ddin, ad wen-d-nefk. Ayen ur nessin ara, ad d-nini Allahu aɛlem. Ayen, yeɛni, ur newwiḍ ara ar ɣur-s, Rebbi sebḥanu d netta i d amussnaw ameqqran, huwa lɛalim. Netta kan i d lɛalim, d netta kan i yesɛan tamussni, ur sɛan ara les limites, baqi imdanen yakk merra, kul yiwen di le domaine-ines, il est limité, il est toujours limité. Tamussni ur tesɛi ara, amek i qqaren akkagi tura, amek i qqaren lɛulama, baḥr. بحر لا قاع له. D lebḥer ur yesɛan ara lqaɛ, yeɛni ur tettawḍeḍ ara lqaɛ. Skud ad tleḥḥuḍ, skud ad tissineḍ, ad ternuḍ tamussni. Tamussni d ayen yelhan, ay atmaten, d tamussni, amek i qqaren akkagi tura, aṭas, yeɛni, i neẓra, imusnawen d nutni. Ass-agi ad nehder ɣef tmussni, axaṭer aṭas, yeɛni, neẓra belli icudd ɣef 16 avril, wayen kan, yeɛni, nekkni, ddin-nneɣ, ddin yusa-d, iweṣṣa-d ɣef tmussni, iweṣṣa-d Rebbi sebḥanu amdan, ma yella yumen, ad yamen s lɛilm, ad yamen, c'est-à-dire par conviction. Ma yella yeẓẓul, ad yeẓẓul, taẓallit-ines ad tili tṣeḥḥa, s tmussni. Ma yella iruḥ ad iwali leḥlal u lḥaram-agi, ilaq d tamussni. Ur yettruḥ ara ar yiwen ur yessinen ara. U Rebbi sebḥanu yeqqar-d: واسأل به خبيرا. Yeqqar-d: كذلك يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. Rebbi ad yerfed yawm lqiyama di ddaraǧa widak yesɛan tamussni. Sslam Rebbi fell-awen irkelli, wigad ad d-yessawaḍen sslam, mselxir fell-awen irkelli merra. Ssalamu ɛlikum irkelli, azul fell-awen. Ncallah ad tilim bxir. Tuẓamem s, amek i qqaren akkagi tura, s ṣṣeḥḥa, s tezmert-nwen, ncallah irkelli. Idan tamussni, ay atmaten, di ddin ilaq ad tili. Ɣef annect-agi Rebbi sebḥanu, ddin aneggaru, yebna-t Rebbi ɣef tmussni. Ɣef wagi tasuret tamezwarut, surat Lɛalaq, i d-iṣubb ɣef Nnbi Muḥemmed, ṣṣlat sslam Rebbi fell-as, yeqqar-as: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Xemsa n layat timezwura, akkagi i d-wwit tamussni. D tamussni i d-wwit. Nnan-as: ya Nnbi, Rebbi s-yennan ṭebɛen, Jibril ɛalayhi ssalam, yenna-yas: ɣer. Yenna-yas: ur ssineɣ ara. Yenna-yas: ur ɣriɣ ara. Yenna-yas: ɣer. Wis tlata iberdan, yenna-yas: ɣer. Ɣef annect-agi, tamussni, tamussni, tamussni. Alammi d-nnan lɛulama, nnan-d: من أراد الآخرة عليه بالعلم، ومن أراد الدنيا عليه بالعلم، ومن أراد الدنيا والآخرة عليه بالعلم. Win yebɣan laxert ad tt-ikcem, ilaq tamusni. Win yebɣan ddunit, ilaq-as tamusni. Win yebɣan ddunit d laxert, ilaq-as tamusni. Tamusni d tinna s wacu ad tissineḍ Ṛebbi sebḥanu. Ṛebbi netta d-innan ɣef iman-is: فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين. Yeɛni, issin belli Ṛebbi weḥd-s i yella. Issin, yeɛni, il faut être convaincu, ilaq ad tesɛuḍ lḥuǧǧa, ddalil, lburhan, ttbut, belli Ṛebbi d-ixelqen igenwa d lqaɛa. S tmusni. Yiwwas yiwen yeẓẓul, yettazzal di tẓallit, yenna-yas Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: "Ẓẓal, axaṭer ur teẓẓuleḍ ara." Mbeɛd, yenna-yas: "Ẓẓul", yenna-yas: "Ur teẓẓuleḍ ara, ɛawed." Arami wis tlata, yenna-yas: "علمني كيف أصلي يا رسول الله." Slemd-iyi amek ad ẓalleɣ. Mbeɛd, yenna-yas Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: "Ur ilaq ara ad tazzleḍ, ma trekɛeḍ, ali-d s leɛqel, ma tiliḍ di rrukuɛ, qqim cwiya di rrukuɛ, ini-d: سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم. Awi-d dduɛa ma tessneḍ: سبوح قدوس رب الملائكة والروح. اللهم لك ركعت وبك آمنت ولك أسلمت، خشع قلبي وسمعي وبصري وما استقل به قدمي." Yeɛni, ẓẓal s leɛqel-ik, i wakken Ṛebbi ad tt-iqbel. Ẓẓal s lxucuɛ, tamusni di kulci, aytmaten. Ad nuɣal ar tmusni, wagi d, yeɛni, d dders n wass-agi, lameɛna ad nǧaweb ɣef iseqsiyen-nwen, ncallah. Ad nebdu aseqsi amezwaru i walaɣ dagi yusa-d. Salam, ustad, ṣḥab Remḍankum, ṣaḥa Remḍan-ik Lina, bilak. Ama aseqsi, Hend Qasi: bonsoir Cheikh, bonsoir. C'est quoi cette histoire de jeûne au choix selon quelques-uns? Tagi nehder-d cwiya fell-as, la question, yeɛni, wagi c'est un avis i d-ifka yiwen akka, yeɛni ur yesɛi ara tamusni mliḥ mliḥ n tcerɛit, bac ad nemsefham. Ɣef ayɣer? Axaṭer ɣriɣ acu d-yenna, peut-être ɣer 4 snin neɣ 5 snin, mačči ḥaǧa. Walakin imusnawen imeqqraḥen i yeɣran 60, 70 sna, i ifehmen mliḥ awal n Ṛebbi sebḥanu, i ifehmen ssunna, nnan-d belli d lferḍ. Ccher Ramaḍan, Ṛebbi sebḥanu, netta ibaza sur deux choses. Ibaza كتب عليكم الصيام, yenna-yak ur d-yenna Ṛebbi furiḍa. Lameɛna tagi tamezwarut, nekk akka ur ɣriɣ ara aṭas tacerɛit, ẓriɣ belli kutiba-yagi, aṭas n layat nniḍen furiḍa. Mačči kan laya-agi. Donc d'abord, pourquoi ad d-tawiḍ kan laya-agi ɣef kalimat kutiba? La, ad truḥeḍ ɣer lqiṣaṣ, par exemple. Lqiṣaṣ, amek i neẓra, ad testeqsiḍ n'importe qui, lɛadala, yiwen, amek i yexdem, ad s-txedmeḍ. Wagi d lɛadala, d lferḍ, d lwaǧeb, axaṭer d lḥeqq-is. Ma yella yekkes ameẓẓuɣ, ma yella yenɣa-k, ma yella, qqaren-as القصاص في القتلى. Ṛebbi yenna-d di Lqur'an Lkarim: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى. Donc dagi, ad nefhem, dagi furiḍa daɣen. Donc, ma truḥeḍ ad teɣreḍ anda yella ameslay-agi, lmeɛna-ines yiwen. Le deuxième des choses, iruḥ ar laya i d-iqqaren: فمن شهد منكم الشهر فليصمه. Yenna-yak wagi fiɛl muḍariɛ, mačči fiɛl amr, donc c'est pas une obligation, puisque yenna-d فليصمه. Lameɛna ma d as-nwali mliḥ mliḥ, lwajeb yettas-d avec l'amr, yettas-d kadalika s, unqad di tutlayt taɛrabt, lam التوكيد مع المضارع، فليفعل، فل كذا. Mačči d-yettas ara kan avec une si. Donc, qqaren-as ṣṣiyaɣ. Ṣṣiyaɣ, yezmer ad d-yini Ṛebbi akka, yezmer ad d-yini akka, yezmer ad d-yini akka, et ainsi de suite. C'est ṣṣiyaɣ, tagi d taɛrabt, taɛrabt ad d-inin est-ce que d lwajeb neɣ ala. Tagi d tamezwarut. Tura ma yella wagi yettamen s laḥadit, tura ma yettamen akk s lḥadit, ur yettamen akk laḥadit. Tini d tamsalt nniḍen. Ma yella yettamen, yusa-d yiwen uṣaḥabi ar Rasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, inna-yas: يا رسول الله, ini-yi-d ayen i d-ifreḍ Ṛebbi fell-i n lɛibadat. Inna-yas: taẓallit ifreḍ-d fell-ak xemsa ṣalawat, خمس صلوات في اليوم. Inna-yas ad tettẓalleḍ xemsa, yeɛni الظهر، العصر، المغرب، العشاء، الصبح. Inna-yas: ama Remḍan, neɣ ṣṣawm, ad tuẓumeḍ ccher deg useggas, ccher Ramaḍan deg useggas. Atan inna-yas-d bellafḍ ṣṣariḥ, lwaḍiḥ. Yerna-yas, yeɛni, ma yella tesɛiḍ zzakat ad tzekkiḍ, lmuhim, yefka-yas-d lfara'iḍ-agi. Mbeɛd iruḥ uṣaḥabi-agi, yenna-yas i Nnbi صلى الله عليه وسلم, uqbel ad iruḥ, acu s-yenna uṣaḥabi-agi i Nnbi صلى الله عليه وسلم? Yenna-yas: يا رسول الله، لن أزيد, ur rennuɣ ara. Ad xedmeɣ kan akka acu k-id-tefkiḍ akka. Yenna-yas: ma txedmeḍ akkenni, فأنت تدخل الجنة. Mi iruḥ, yenna-yasen, ma yella iweffa s wacu d-yenna, دخل الجنة. Donc, ma yella لم يوفي yiwen s wannect-agi, دخل النار. Et c'est ça l'explication très claire, et tban. Yefka-yas-d ayen i d-ifreḍ axaṭer Rebbi sebḥanu ɣef umdan. Donc, d lferḍ. Ad nernu ddalil wis tlata. Mi d-yusa di lḥadit nniḍen, بني الإسلام على خمس. خمسة. أركان الإسلام خمسة. I d-yefka Rebbi sebḥanu. شهادتان، الصلاة، الزكاة، الصوم، الحج. Acu d-isemlalen xemsa-yagi? Acu le facteur commun i qqaren? Axaṭer d lferḍ i xemsa. Sinon, ula d taẓallit-agi mačči d lferḍ. Ula d zzakat-agi mačči d lferḍ. Ula d cahadatan-agi mačči d lferḍ. Non. Xemsa-yagi yessemlal-itent-id yiwet lḥaǧa, d tigejda, d larkan, d lfara'iḍ, akkagi i lḥut. Wagi d tamsalt ilaq-as aṭas n lweqt, wagi c'est juste un peu. Lmuhim, Ḥaǧ Saɛid Umeẓyan, steqsi-ines: السلام عليكم، سلامة أخويا سعيد الحاج-nneɣ، بارك الله فيك وفيكم بركة، on profite de votre savoir, alors vous, Allah vous protège, merci beaucoup, à vous de même. Ma question sur salaire, شفع, صلاة الشفع et le وتر, obligatoire ou sunna? Sunna tigad-agi. Ccafeɛ u lwitr, tiẓulla n ssunna, mačči d lferḍ. Ramaḍan aseɛdi amerbuḥ ɣef lumma, amin kami. Ncallah ad d-yawi lxir d lbaraka d lehna, d ayen yelhan ncallah, d ayen i nessaram. Buɛlam Tadrist, le journaliste-nneɣ en sport, Rebbi yeḥfeḍ-ik ncallah, azul fell-ak a xuya Buɛlam. Yanis, tilmid-nneɣ Kati. Ramaḍan a ccix, ṣaḥa fṭur-k, ṣaḥa fṭur-k a ɛemmi ɛzizen. Amaziɣ At Arif, azul a ccix, ma question, je travaille comme chauffeur routier de roue, je roule entre 150 kilomètres à 400 kilomètres par jour. Je suis considéré comme مسافر ou non? D'avance, je suis considéré comme مسافر ou non? Merci d'avance pour votre réponse. Wagi aseqsi-ines, gma-tneɣ daymi tabana Amaziɣ n At Arif. Yenna-d, yeɛni, lxedma-ines c'est un routier, yessenhar, yeɛni, akamyun ameqqran-nni, yeɛni, ixeddem des grandes distances, 150 kilomètres, 300, 400. Hiya fi lḥaqiqa aql-ik d amsebrid. Tagi, yeɛni, ma yella neṭṭef axaṭer nekkni, aql-ik deg ubrid. Ad telḥuḍ, aql-ik d amsebrid. Tzemreḍ, yeɛni, ad teččeḍ ur tettuẓumeḍ ara. Lameɛna, lɛulama nnan-d, lfuqaha, bac yiwen il va pas rater chaque fois Remḍan-ines, axaṭer wagi d lxedma-ines. Ma yezmer ad t-yuẓam s leɛqel, yeɛni, wala belli qu'il peut, yeshel, ad t-yuẓam. Neɣ ad yuẓam acḥal i yezmer, ad iɣrem wiyaḍ. Ma yella d lɛudr ccerɛi, فأنت معذور. Xaṭer d lxedma-inek, lxedma yesɛan lmacaqqa. Yesɛan lmacaqqa, en plus aql-ik d amsebrid. Dagi aql-ik medkureḍ di Lqur'an Lkarim. Rebbi yenna-d, yeɛni, فمن كان منكم مريضا أو على سفر. Wagi d lxedma, wagi d amsebrid. Madam txedmeḍ, yeɛni, des longs trajets, aql-ik d amsebrid. Slam a xuya Mulud, afud igerrzen ula d keččini, ad k-iɛuzz Rebbi, ad k-iḥfeḍ Rebbi, ncallah. Hend, ulac uɣilif, nefka-d cwiya n tmusni-nneɣ ɣef useqsi-inek, yeḥwaǧ kter n wannect-a. Faziya, ad kem-iɛuzz Rebbi ula d kemmini, iseqsiyen-nwen ay atmaten. Ɣef wannect-agi nkemmel cwiya awal ɣef tmusni. Rebbi sebḥanu, tani ma nwali, ad naf belli tamusni-agi yerra-tt di yurk, amek i qqaren, tamsalt n ddin. Ma yella lɛebd yebɣa ad yekcem lǧennet, yenna-ak ilaq ad yawi abrid n tmusni. Yusa-d deg yiwen n lḥadit n Nnbi صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس به علما سلك الله به طريق إلى الجنة. Win ara yawin abrid n tmusni, Rebbi ad t-iweffeq, ad s-iṭṭef afus i wakken ad t-isekcem ar lǧennet. Donc, nekkni tamusni d lsas di ddin-agi aneggaru. S yis ad namen, s yis ad nekcem ar lǧennet. Tamusni. Yusa-d deg yiwen n lḥadit, أن الإنسان إذا مات, ma yemmet lɛebd, انقطع عنه عمله إلا من ثلاثة: صدقة جارية، وعلم ينتفع به، وولد صالح يدعو له. Amdan ma yemmet, ulac acu yawḍen ar uẓekka, ala tlata n tɣawsiwin, tlata n lumuṛ. S kra tlata n lumuṛ-agi, ad d-yeǧǧ tamusni. Tamusni-agi ama di ddin, ama d tamusni n ddunit. Yeɛni lɛulum-agi akk i yellan actuellement. Ad tawiḍ lḥasana, kul ma ad d-yeddem yiwen ayen i d-teǧǧiḍ, ama d taktabt, ama ayen i d-teǧǧiḍ tmusni. Kul ma iɣar, kul keččini, lḥasana ad taweḍ ar uẓekka-inek. Donc, d laǧer ameqqran, tmusni. Ad nuɣal ar useqsi nniḍen. Tafat Usirem. Bonsoir a ccix, bonsoir. Ṣaḥ Remḍan-nwen, Remḍan ula d kunwi amerbuḥ. Ncallah ad yawi ṣṣeḥḥa d lehna, ad ikkes fell-aɣ lebla. Amin ya Rebbi lɛalamin. D dduɛa donc, mačči d aseqsi. Afud igerrzen a ccix Ɛebderreḥman Nǧuba Cirik. Ad k-iɛuzz Rebbi. Ṣaḥbi n Dwala. Ad k-iḥfeḍ Rebbi ula d keččini. Nadine, a ccix, je t'ai posé la question. Twalaɣ la question-agi, Nadine-agi anda tella? Nadine, ad nuɣal, Nadine, Nadine, nwala, wala ara tɛedda, twalaɣ. Ah, exact, oui. Ih, ma la twalaɣ ara, juste après wagi. Est-ce que la femme qui ne fait pas la prière peut jeûner sans le ghusl min al-janaba al-kubra? Bien sûr, même yiwen ur yettẓalla ara, ad yuẓam, axaṭer Rebbi sebḥanu yefreḍ fell-aneɣ lfara'iḍ irkelli, ad tuẓumeḍ, u ncallah Rebbi ad t-yeqbel. Ama acucef, tagi yeɛni yelha yiwen, ma yella ɛla janaba ad icucef, lameɛna ma yella ur icucef ara, ṣṣawm-ines ṣaḥiḥ, yeɛni ṣaḥa, ur yexṣir ara. Xaṭer yewwi-d nniya si lefjer arami d yeɣli yiṭij, ṣṣawm-ines ṣaḥiḥ. Aṭas imusnawen d-iqqaren d ssunna i wakken ad yili ɛla ṭahara. Sinon, ṣṣawm-inem iṣeḥḥa. Aslama ccix, aslama. Aqbayli, teqbaylit, n teqbaylit. Azul a ccix, azul fell-ak, ay aqbayli, a leqbayel merra. S tezmert n Remḍan-ik, ula d keččini, d twacult-ik, k-iɛuzz Rebbi. On se retrouve un autre, exactement, encore une fois, avec plaisir. Allah iɛezzek. C'est réciproque et le plaisir est partagé. Ula s lǧiha-nneɣ, avec plaisir i d-uɣaleɣ ar ɣur-wen. Nadine, a ccix, voilà, donc, nerra-d fell-as aseqsi-inem. Maya. Saḥa Remḍan-inek, saḥa Remḍan-inem ula d kemmini. Smaɛil Ḥamdus. A ccix, qqaren win ur nẓull ara, ur yelli uma ula umumi ay d-yuẓum. C'est faux wagi. C'est faux. Win d-yennan akkagi c'est faux. Atan nenna-d belli amdan amek ay yeẓẓal, ay yuẓam. Illa yiwen balak ur yezki ara, wayeḍ ur d-iḥeǧǧ ara, wayeḍ ad s-nini ihi keččini ilaq ad tẓalleḍ, ilaq ad tuẓameḍ, ilaq ara. Ala, lfara'iḍ aṭas i d-yeǧǧa. Illa yiwen ulac, ur yettḍuɛ ara lwaldin, d lferḍ wagi, daɣen. Ṣafi ur yeḍɛa ara lwaldin, tani ur yettẓalla ara, ur yettuẓam ara. Non, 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 c'est faux annect-agi. Ama ad d-tiniḍ amek i ilaq, bac ad yawi laǧer kter, n ṣṣeḥ, ma yella yettẓalla, axaṭer atan iban daymen di ṭṭahara, daymen di ddikr, daymen kada, wagi yezmer, yeɛni, ar Rebbi sebḥanu, laǧer yeɣleb wayeḍ. Ɣef annect-agi, yeɛni, amdan yelha ad iẓẓal u ad yuẓam en même temps. Swaswa Kamal. Ṣaḥa Remḍan-inek a ccix, Remḍan-inek ula d keččini d amerbuḥ. Ad nuɣal aseqsi-agi nniḍen. Azul fell-ak, azul Ḥusin Saɛdi, a ccix, ṣaḥa Remḍan-inek, Remḍan ula d kečč d amerbuḥ. Ad k-id-seqsiɣ, sɛiɣ aqcic yesɛa 10 iseggasen, yuẓam, amek twalaḍ a ccix? Naɛam, aqcic amecṭuḥ, ad t-neswalef, ad yuẓam. Ad yuẓam, nenna-d iḍelli, nehder-d fell-as neɣ iḍelli, yah, nenna-d belli s leḥmala, s lebɣi-s, s lferḥ, ur ten-ttfurṣi ara, ad iwalef, d awalef kan ay yettwalaf, ma yečča-t ɣef 12, maɛlic, ma yella ikemmel-it, maɛlic, ma nsedha-t akkagi, yewwi-d une journée, ad nṛebbi arraw-nneɣ ɣef lɛibadat. Ma d wiyaḍ ad d-iqqaren ula qqaren neɣ kada tagi, abadan, c'est faux. Ad t-nṛebbi ɣef Remḍan, ad t-nṛebbi ɣef tẓallit, ɣef ṭṭaɛa, ɣef laxlaq, ɣef ssuluk. Akka, i wakken ad d-ikker, amek i qqar akkagi tura, di liman, ad d-ikker di laxlaq, ad d-ikker di ddin, ad d-ikker d lwalad ṣṣaliḥ. Ṣaḥa Remḍan-nwen irkul, ad agi-d yessawaḍen sslam. Wa ɛlaykum sslam wa reḥmatullah, azul fell-awen irkulli. Pour takeffart, on doit payer combien en argent? Takeffart tesɛa, ma yella d Remḍan neɣ ḥaǧa nniḍen, tesɛa 60 imeɣban. Ad tettetteḍ, ad d-nini, ma neṭṭef dagi di Lezzayer, 12000, 13000 i un repas. Ad tmultipliyeḍ pour 60. U ma yella ɣef Remḍan ad thedder takeffart, ad tuẓameḍ ass-nni. Voilà, dagi 60. Takeffart 60 i ssaɛa. أم أيوب: يا شيخنا، بين أن منزلة الصلاة عظيمة، وأن من لم يصلي جحودا كافر. Ǧuḥud, nekkni ur nesɛi ara ǧuḥud-agi, xaṭer-nni nenna-d déjà, ذكرنا أن ترك الصلاة أغلبية، يعني، عندنا يتركون الصلاة استهزاء وتهاونا، وهذا نوع من المعصية كجميع المعاصي، ولا علاقة له بالكفر، فهو يؤمن بها ويؤمن بفرضيتها، ويؤمن أن الله ذكرها في القرآن، ويؤمن بالقرآن، فقد فرط. هذه هي حال أغلبية من لا يصلي من الجزائريين، كما نعرف ذلك. Wigad, yeɛni, ifehmen acu d-nniɣ, tutlayt taɛrabt, madam yusa-d aseqsi taɛrabt, nenna-d belli win, yeɛni, yeǧǧan taẓallit, d tayumen s-yes, d ineslem i yella, iferreṭ d lmeɛṣiya, wagi s lhidaya, s ddeɛwat-nneɣ, s ddeɛwat-nwen, ncallah, Ṛebbi ad ten-id-ihdu, ncallah, ɣer lxir, d nniya i d kulci. Ṛebbi mi ad ten-id-ihdu, ad d-yas ad yeẓẓal, ncallah. Nadine, ṣaḥa Remḍan-inek, جزاك الله خيرا ولكم بالمثل، ncallah. سلام الشيخ، عدنا والعود أحمد. Ṣaḥa Remḍan, Asirem. Aẓar Usirem, kem-iɛuzz Ṛebbi, ṣḥab Alger, Leqbayel akk yellan dinna, irkul Izzayriyen, inselmen merra, nessawaḍ-awen sslam d aḥmayan, s tussda, ad ken-iḥfeḍ Ṛebbi irkulli, ncallah Remḍan mubarek, ad iqbel Ṛebbi, ncallah, Remḍan-nwen, Remḍan-nneɣ irk. K-ibarek Ṛebbi, ad wen-ibarek Ṛebbi ula d kenwi irkulli, ncallah. La Kahina. Ssalamu ɛlikum. Ass-agi telliḍ traṭaḍ ara. Iḍelli tenniḍ-iyi-d traṭaḍ. Ihi xlaṣ, ur d-nxeddem ara lɛuquba. Wa ɛlikum ssalam wa reḥmatullahi wa barakatuhu. Idan akka i d-nenna, idan ineslem n ṣṣeḥ yelha, tenna-d weltma-tneɣ ɣef tẓallit, ddaraǧa-ines ɛaḍima, c'est vrai, ifreḍ-itt-id Ṛebbi sebḥanu deg yigenwan, d nettat yeɛni kulli i iḥemmel Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, lɛibadat, lɛibada akk i iḥemmel. D taẓallit n ṣṣeḥ, Remḍan ad d-yas mbeɛd. Walakin nenna-d kadalika Ramaḍan hiya caɛira ɛaḍima, ɛaḍima jiddan. Tesɛa yeɛni lgu weḥd-s, il est spécial ma tuẓameḍ akka. Ad tferḥeḍ ma yekfu wass, ad tferḥeḍ axaṭer tḍuɛeḍ Ṛebbi sebḥanu, axaṭer tqerbeḍ ar Ṛebbi sebḥanu, tebɣiḍ ad tiliḍ min lmuttaqin. U ttaqwa, ad tuɣaleḍ ad tesɛuḍ tugdit n Ṛebbi sebḥanu, mačči d lɛibad ad tettwaliḍ. Mačči d lɛibad, xaṭer ttaqi anwa-t? D win yettuggaden Ṛebbi ma yili weḥd-s. D winna, xaṭer d ayen yellan deg wul-ik. Remḍan yesteɛlim annect-a. Ulac amdan yeẓran ma teččiḍ neɣ ur teččiḍ ara. Keččini tettɛassaḍ iman-ik akked Ṛebbi sebḥanu. D winna i d liman-nneɣ. Liman-nneɣ n ṣṣeḥ d wa, ma yettɛassa amdan iman-is akked Ṛebbi. Ur yenḥerwa ara lɛibad. Ad iwali kan Ṛebbi sebḥanu. Ad nuɣal ar useqsi n gma-tneɣ, azul a ccix, azul. Aseqsi-agi af tkeffart yebɣa ad d-yini d lmin, d limin. La, la, ma yella d limin, takeffart n limin, winna yeɛni ad tsetteḍ 10 masakin. Keffaratu lyamin, lḥint, ma tḥenteḍ, takeffart-is winna 10 imeɣban kan ad tesseččeḍ. Kul yiwen 12000, imi d-nenna 13, 14, twayeḍ kulci yuli, ma yella yewweḍ arma d 15000, maɛlic. Ma yella ur yesɛi ara amdan, d ineslem, ur yesɛi ara idrimen, neɣ ur ixeddem ara, ad yuẓam 3 ayyam, amek i d-yenna Ṛebbi sebḥanu deg wawal-is. Yenna-k win yufan ara, ad isečč, ur yesɛi ara, yenna-yak يصوم ثلاثة أيام, ad yuẓam tlata wussan. Ḥaǧ Saɛid yuɣal-d, incallah, ccix-nneɣ, vous nous éclaircissez toujours, Rebbi vous protège, incallah, amin, أجمعين, incallah. كيف نصلي صلاة التسابيح؟ Ṣalat ttasabiḥ-agi, d'abord aṭas n wawal i yellan fell-as, xaṭer mačči d tigad anda yedker-itt-id Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم fell-as, neɣ idawem fell-as. Tesɛa ccɣel ṭṭariqa-ines weḥd-s. Tettawi aṭas n lweqt bac necreḥ, d ayen isehlen ad tt-id-necreḥ, incallah, azekka. Azekka neɣ slazekka. السلام عليكم. نصيحة من فضلكم لتلامذتنا، خاصة الأقسام النهائية، فقد لاحظنا أنهم يصلون متأخرين إلى مقاعد الدراسة بسبب السهر إلى وقت متأخر في رمضان، ودائما تعبانين. هي في الحقيقة نعم، التلاميذ نحن كذلك أساتذة لهم، فالدراسة هي أولى من هذا السهر، وأولى من كل ما يضيع. ربما لو فاتت هذه الفرصة، خاصة البكالوريا، سيندم التلميذ. ولذلك عليه أن يركز ذهنه ويركز عقله وجهوده على الدراسة. ولا بد كذلك أن، يعني، الخروج-agi kul yetteffɣen aṭas, yettɣimin aṭas, alamma yeɛya, alamma ur yezmir ara ad iɣer deg yiḍ, neɣ ur d-yettekkar ara ṣṣbeḥ, ula qara, naɛam, ula qara. Ilaq yiwen, amek i qqaren akkagi tura, ad iwali lḥaǧat inefɛen azekka, d leqraya-ines. Les élèves-nneɣ d wagi mu s-neqqar, daymen akka s-neqqar, leqraya-nwen kan ad ken-inefɛen azekka, ncallah. Ɣef annect-agi, yiwen yezmer ad yesɛeddi, mi yettɣimi ara alamma d minuit neɣ 1 heure, 2 heures du matin, mbeɛd ad ifcel, mbeɛd azekka-inu ur yeqqar ara, neɣ ur yettruḥu ara, neɣ ur yettrekkiz ara, neɣ ad yeṭṭes di la classe, ula qara, surtout un bachelier, yeqqim-as-d à peine 2 mois tura à peu près. Akkagi, environ. Ɣef annect-agi, yelha, ncallah, ad ten-iweffeq Rebbi irkelli, ncallah. Buɛlam, azul, a Mass, afud igerrzen, ad k-iɛuzz Rebbi ula d keččini. Remḍan amerbuḥ, ula d kečči srid si Tlemsan, ad k-iɛuzz Rebbi, ncallah, ad k-iḥfeḍ Rebbi, ncallah, dinna dagi, ncallah. Aqbayli, ya Cheikh, le prix de takfart ici en France, c'est presque la même chose, c'est un repas. Ay Aqbayli, un repas, c'est à peu près, ad d-nini, c'est 3 euros environ, 3 euros. Salut ya Cheikh, Alilou Rebelle. Salut ya Cheikh, ṣaḥa Remḍan-inek. Est-ce que tu peux, ula d keččini, ṣaḥa Remḍan-inek, nous faire un petit résumé sur comment on va appliquer ce mois de Ramadan? Est-ce que c'est positif d'appliquer ce mois de Ramadan comme un fainéant? Non, tura nekni, ur ilaq ara ad nerr iman-nneɣ d lmalaykat, ur ilaq ara tani ad tt-nefk i jjiḥ, ur nḥerwa ara di Remḍan. Ad nexdem le maximum i wakken Rebbi ad t-iqbel, ad nexdem le maximum i wakken amdan ur ixeddem ara lɣiba, nnamima, ad iṭṭef, yeɛni, iles-is au maximum, ur yeskiddib ara, ad iṭṭef cwiya iles-is, ad iṭṭef cwiya, amek i qqaren tura, allen-is, imeẓẓuɣen-is, ur yettesla ayen ur ilaqen ara, lɣiba, nnamima, lkadib, irkelli, tagi d tamezwarut, ad yessi ad yettẓalla di lweqt-is. Wagi ma yexdem akkagi déjà, il est bien. Il est bien, yeɛni, ma yexdem akkagi. Ma yerna cwiya qiraat Lqur'an Lkarim, ɛla laqal ad iɣer kra n ṣṣafaḥat, kra n tewriqin n lmuṣḥaf, ma yezmer ad iɣer lḥizb yelha. Ma yella iweɛɛa ad iruḥ ɣer lǧameɛ, yelha daɣen. Fahiya ṣalat lǧamaɛa trennu liman, surtout di Ramaḍan, أجرها عظيم عند الله عز وجل. Tafat Usirem, ما هو حكم الذي ترك الجنابة ما وراء الفجر، يعني في الصباح؟ حكمه جائز، i d-nenna. حكمه جائز، لا إثم وصومه صحيح. Une femme que je connais a été induite en erreur par son mari. Elle est devenue chrétienne comme lui. Maintenant, elle veut revenir dans sa religion d'origine, l'islam. Comment elle va faire? Mais c'est facile. Rebbi subḥanahu yeqqar-ak باب التوبة مفتوح، باب الغفران، باب يعني الاستقامة، باب الدين، باب التوبة. Wagi ccɣel ttawba ad texdem, ad testeɣfer Rebbi subḥanahu, ad twali belli tendem, axaṭer Rebbi ur yesɛi ara mmi-s, ur nezmir ara nekni ad namen s temsalt-agi. Wagi, nutni, kul yiwen il est libre, u d Rebbi i d-yennan akka, ur nettḥasab ḥetta yiwen, lameɛna nekni, la vision-nneɣ nekni, ur nettamen ara Rebbi yesɛa mmi-s. Clair et net, c'est clair, iban. Rebbi لم يلد ولم يولد. Rebbi weḥd-s. Leqbayel si zik qqaren Rebbi weḥd-s. akka ula nekkni ad nkemmel. Ṛebbi weḥd-s. Ṛebbi ur yesɛi ara acrik. Ṛebbi ur yesɛi ara le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Abadan, Ṛebbi weḥd-s, i d netta i d-ixelqen yakk ayen yeqqimen, d netta i d-ixelqen. Maxluqat Ṛebbi sebḥanu. Ala netta i yesɛan ṣṣifat lkamal, ṣifat lǧamal, ṣifat ṛṛububiyya, ṣifat luluhiyya. Ṛebbi sebḥanu. Amdan ma yeɣleḍ, yecceḍ, ad yuɣal ad yesteɣfer, u Ṛebbi sebḥanu ad t-iqbel. Axaṭer Ṛebbi i d-iqqaren deg wawal-is: إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا. Anda nniḍen yenna-k: فأولئك أتوب عليهم. Anda nniḍen iqqar-d: فأنا التواب الرحيم، غافر الذنب وقابل التوب. Ṛebbi sebḥanu ṣṣifat-ines d Lɣafur, d Ṛṛaḥim, كذلك هو الذي يتوب. Aseqsi nniḍen. Salam a Ccix, toujours disponible, qu'Allah vous protège, amin, ajmaɛin. فيما يخص الصوم بالنسبة للمراهق 14 سنة، هل يجب علينا إرغامه على صوم الشهر بأكمله؟ هي في الحقيقة إذا بلغ ilaq ad iẓer belli d lwajeb fell-as. Ma yella acu t-yejjinan, mačči mecṭuḥ, c'est-à-dire le corps-ines yugad, kada, ainsi de suite, ur nettfursi ara. Ṣṣawm, il faut pas forcer, mais ilaq ad ifhem belli ma d lwajeb ad t-yuẓam, ilaq ad t-yuẓam. Am netta am wiyaḍ. Kif kan ad nexdem. Aslama xuya Mustafa. Ǧuder, من فضلك يا أستاذ، دعاء لكل مكروب وحزين ومهموم. Ncallah ad ikkes Ṛebbi, ncallah, leḥzen. Ncallah f lmumnin yakk merra. Ad ikkes Ṛebbi, ncallah, amek ɣagi tura lkurubat walmaṣaib, ad issebɛed Ṛebbi, ncallah, imcumen d temcumin. Ad iṣubb Ṛebbi, ncallah, liṭmi'nan wassakina, lehna deg wulawen. Ad d-ifk Ṛebbi raḥat nnefs wa raḥat lbal, raḥat, yeɛni, amek i qqaren kigi tura, فهو على كل شيء قدير. آمين يا رب العالمين. ياسمين أشابو، بارك الله فيك على هذه التفسير. السؤال على انتقال بعد السحور، على التنفل بعد السحور. التنفل، التنفيل. Lmuhim, nnafila tzemreḍ ad tnefleḍ arama yedden taẓallit n ṣṣubḥ. Din ad iḥbes umdan. Mi tẓuleḍ ṣṣubḥ, c'est bon, ulaḥedd nnawafil. Akkagi, yeɛni, akkagi d-yusa: لا صلاة بعد الفجر حتى تشرق الشمس. Ulac taẓallit n nnafila ma tẓalleḍ lefjer ama yecreq-d yiṭij. Yenna-k, excuse-moi, Cheikh, il y en a certaines personnes qui arrêtent leur boulot à cause de ce mois de Ramadan. Est-ce que c'est positif ou non? Non, ça dépend. Ma yella yiwen ixeddem iman-is. Ixeddem iman-is, u ixeddem anda yeɛteb. Ama d-inin d amaṣṣut. Yeḥbes, yeɛni, ccher-agi, bien sûr. Ur yezmir ara bac ur t-isett ara. Akka i ilaq ad ixdem. Iwala belli kama acu yečč yesɛa, bien sûr. Ma yella yebɣa ad isenqes kan, ad isenqes. Ma yella ad ixdem toute une journée, ad ixdem une demi-journée. Ad tesneqseḍ cwiya, ulac deg-s, yeɛni, ulac deg-s. Atan, même nekkni, dans tous les, akin yiwen i Remḍan, ilaq ad tefkeḍ à fond, kاع, non, sur la réalité, tu peux pas. Ad nhedder, ilaq ad yili réaliste. Di Remḍan, illa ur s-ṭṭaqa ula ḥedd, ur s-tesseḍ ara, aman ur tesweḍ ara. Donc, yiwen amek, ayen ihi mala, Ṛebbi subḥanahu ur yettuẓam ara lmusafer. Ayen i k-yenna ur yettuẓam ara win ihelken. Axaṭer ṭṭaqa i ixuṣṣen. Axaṭer ukan ad yuẓam, izmer ad yernu ad yehlek. Ɣef wagi anda ad ternu cwiya n ṭṭaqa, yiwen, amek i qqaren, ad tt-iseḥbes di ccher Ramaḍan, i wakken ad yizmir ad yuẓam ccher Ramaḍan. Ɣef annect-agi, yeɛni, yiwen ad iwali ṣṣeḥḥa-ines daymen. Remḍan, nenna-t-id aṭas iberdan, icudd ar tezmert. Icudd, ɣef annect-agi taẓallit, matalan, di Lqur'an Lkarim, ur d-yenna Ṛebbi win ur yezmiren ara. Ulac laya d-iqqaren ɣef annect-agi, win ay yilin d amsebrid, neɣ win ay yilin ur yettẓalla ara, neɣ win ay yilin yehlek ur yettẓalla ara. Ulac laya ɣef annect-agi. Ulac. Taẓallit ad tẓalleḍ, même ukan aql-ik fi firac lmewt. Ad tẓalleḍ. Ad tẓalleḍ amek tzemreḍ. Ad tbujiḍ acu tzemreḍ. Ad tẓalleḍ, ad nettwali imɣaren 80 sna ttẓallan, 90 sna. Ttẓallan sufella kursi, ttẓallan, taẓallit ad tẓalleḍ. Mais Remḍan tafeḍ ur tuẓam ara, ur yezmir ara. Donc, il y a une différence. Ɣef annect-agi, ma yella yeḥbes yiwen kra n lumuṛ, maɛlic, ulac fell-as. Wawa Amaziɣ. Bonjour, amek i ilaq ad yerr yiwen Remḍan-ines ma yella ilḥeq-d wayeḍ fell-as? Tura win ur yerran ara Remḍan, ilḥeq-d Remḍan-agi, ur t-yerri ara, ad t-yerr après Remḍan, ad yernu ad t-ifdu. Ad yernu يطعم. Yeɛni ad issečč yal ass yiwen umeɣbun. Voilà, ad ixdem deux choses. Ad yuẓam, u ad issečč yal ass yiwen umeɣbun. Akka yexdem. السلام أستاذ، أستاذتنا اللغة العربية. Aqbayli, alors, aseqsi-ines. Une dernière intervention pour aujourd'hui. La, معليش, aql-ik bienvenue. S'il vous plaît, Cheikh, دعاء pour ma fille de 6 ans qui a fait aujourd'hui son premier jour. Ah, ما شاء الله. Twagi 6 snin, ad twali, مثلا, inek tuẓam, yelli-s. Yelli-s, ad tt-iḥfeḍ Rebbi, inchallah, ad tt-iḥrez Rebbi, 6 iseggasen. Elle rejoint donc son frère et ses sœurs dans la عبادة n Remḍan. On vit en France. En plus, atan di Fransa. Walim kan ay atmaten, d iɣriben, d arraw-nsen, d imecṭaḥ, ad tuẓumen. Acu ad d-nini nekkni, wigad i yellan dagi, atan akked la famille-ines, c'est plus facile, et ainsi de suite. Donc, ad tt-iḥrez Rebbi, inchallah, inchallah, ad k-tt-yerr Rebbi d tafat n ddunit, amek i qqaren akkagi tura. Inchallah, d tacumɛat deg uxxam-ik, inchallah, am nettat, am arraw-ik nniḍen irkul, inchallah, am arraw akk inselmen n lmumnin, inchallah. Ad ten-iḥrez Rebbi, inchallah. Merci, ṣaḥa fṭur-ik a ccix-nneɣ, tanemmirt-ik, ula d keččini, tanemmirt-ik, le rebelle-nneɣ, ṣaḥa fṭur-kum irkulli, wigad-agi i ɣ-d-issawaḍen, balak sɛan acu xedmen ad ɛeddin. Tanemmirt-nwen irkulli, amek tellam? Ɣef annect-agi, nekkni daymen lɛibada-agi i d-ifka Rebbi sebḥanu, ilaq ad tt-iḥemmel am abɛaḍ. Ilaq ad tt-yissin, ad iẓer lqima-ines, wagi n ṣṣeḥ, ama d taẓallit, ama d Remḍan. Mbeɛd, ad yessefhem belli ce n'est pas zeɛma l'obligation-agi yebɣa Rebbi sebḥanu ad ɣ-issufri, ad ɣ-itorturi. C'est pas une torture. Abadan. Remḍan, Remḍan d lbaraka. Ccher yettak-it-id Rebbi sebḥanu i lmumnin, i wakken ad naweḍ ar ttaqwa. لعلكم تتقون. Ttaqwa-agi, lmeɛna-ines ad tugadeḍ Rebbi sebḥanu, ad tuɣaleḍ ur txeddmeḍ ara ayen ay iḍurren, ur txeddmeḍ ara ayen ifesden, ur tettuɣaleḍ ara am cciṭan, ad tettakreḍ, ad txeddɛeḍ, ad truḥeḍ ɣer lmaɛaṣi. D wa i d ttaqwa. Yebɣa ad ɣ-iselmed Remḍan-agi. Ma ad tɛassaḍ iman-ik, ad tɛassaḍ iman-ik, ur txeddmeḍ ara ayen i ur ilaqen ara. Remḍan, c'est ça. Axaṭer ulac win i k-id-iwalan ma teswiḍ aman, neɣ ma teččiḍ, ma kada. Muḥal. Muḥal amdan yuẓamen ad iruḥ ad iddem aman ad ten-isew. Ma ten-ittwali d tama-s akkagi. Ala Rebbi i yeẓran ṣafi ma tuẓameḍ. Ɣef annect-agi Rebbi yenna-ak Remḍan-agi ssawaḍ ar ttaqwa. Ad twalim amen. Wigad-agi, ay atmaten, a tisetmatin, wagi d liman-nneɣ iṣeḥḥan. U d wagi d tineslemt. Mačči d ayen i d-ittbanen neɣ akada. Abadan. Wigad-agi, umi neqqar nekkni ddin, daxel ayen yellan deg wul. U Rebbi sebḥanu yebɣa ad ɣ-irebbi ad nesɛu liman iṣeḥḥan, liman yeṣfan, ad tettɛassaḍ Rebbi sebḥanu. Ɣef annect-agi nekkni ilaq ad nuɣal ar ddin n lejdud. Ddin n lejdud zik d nniya i sɛan, ɣelben-aneɣ s nniya. Voilà, alors, aseqsi-nni nniḍen, Samir Ḥaǧ Arab, slama xuya Samir, Augustin. Pourquoi vous ne parlez pas sur votre identité ? Acu l'identité ? Ulac aucune identité. Nekkini d ccix, ustad ccariɛa, wigad yessnen ssnen-aneɣ, wigad ur yessinen ara, yeɛni, mreḥba s yes-sen. Neɣra lmaǧal-agi n ddin, maǧal, yeɛni, n ccariɛa. Di Qsenṭina, nesɣar deg uɣerbaz. Aɣerbaz, yeɛni, amek i qqaren akkagi tura, lycée. Les élèves-nneɣ, atan ssnen-aneɣ, hada ma kan. Mwali, ṣaḥa fṭurkum, ṣaḥa fṭurkum jamiɛan, ncallah. Irkul amek i qqaren akkagi tura, wigad i ɣ-d-issawaḍen sslam, s daxel tmurt, di berra tmurt, iɣriben, wigad yellan daxel, di berra. Ɣef annect-agi, ad d-nuɣal daymen, ay atmaten, ar lɛibada-agi, ɛibadat ṣṣawm. Ṣṣawm-agi, amek i d-iqqar Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallama, lɛebd ma yuẓam, yesɛa, amek i qqaren akkagi tura, teẓram, ddeɛwat lmustajaba, anda dduɛa Ṛebbi yestajeb-d mliḥ. Aṭas n ddeɛwat i yellan. Min baynihi, par exemple, linsan meḍlum. Linsan yettwaḍlem, ad irfed ifassen-is ar Ṛebbi sebḥanu, Ṛebbi yastajibu lahu. Dduɛa lmeḍlum, falaysa baynaha wa bayna Allahi ḥijab. Ulac, yeɛni, lḥijab gar-as akked Ṛebbi sebḥanu. Ɣef ayɣer? Axaṭer yettwaḍlem. Ṛebbi yanṣuru lmeḍlum walaw baɛda ḥin. Dduɛa nniḍen lmustajab, dduɛa lmusafir. Win ma yili d amsebrid, dduɛa lmusafir mustajab. Dduɛa nniḍen mustajab, dduɛa ṣṣaim. Lɛebd ay yuẓamen, Ṛebbi yestajib duɛaahu. Ɣef annect-agi ad ikter ddeɛwat n lxir lmumen di ccher Ramaḍan. Ccher Ramaḍan, win ay yuẓamen iqreb ar Ṛebbi sebḥanu. Fahuwa qaribun min Allah. Wa in kan Allah, amek i d-iqqar? Ma tellam i sin, Ṛebbi atan wis tlata yid-wen. Ma tellam i rebɛa, Ṛebbi wis xemsa. Ṛebbi daymen atan d tama-k. Fahuwa aqrab ila l-insan, yeɛni fahuwa yarah wa yubsiruhu wa yaɛlamuhu, iẓer anda yella, ainsi de suite. Walakin ma d-nini akka, lmeɛna-ines, linsan-agi, ddeɛwa-ines teqreb ar Ṛebbi sebḥanu, i wakken yastajibu Allahu lahu. Ama d-nini, linsan ma yili yesǧed, yenna-yak fahuwa aqrab ila Allah. Fa dduɛa-ines mustajab. Ɣef wagi yeqqar-as Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: "Akthiru dduɛaa fi ssujud." Ma tẓallem, ma tilim di ssujud, ketrem ddeɛwat lxir. Ass-agi tani d lǧumuɛa. Di lǧumuɛa tella ddeɛwa n lmumen, ida daɛaha istajaba Allahu lahu. Wa aṭas n lɛulama i d-yennan d lweqt-agi n tura akka nhedder. Wa huwa qabla lɣurub, ay baɛda lɛaṣr wa qabla lɣurub. دعوة المؤمن يدعوها فيستجيب الله له. فالمؤمن يوم الجمعة ad ikter ddeɛwat lxir، كما يكثر الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ad yini: اللهم صل وسلم على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ɣef annect-agi lmumin yuktir ddeɛwat lxir, ddeɛwat lxir deg wass n lǧumuɛa. Ur yettettu ara tani ass n lǧumuɛa ad iɣer tasuret n Lkehf. Suratul Kehf d nnur, d tafat. Ṛebbi sebḥanu ad k-yerr tafat gar lǧemɛa ar lǧemɛa. Ad tuɣaleḍ irkelli lḥayat-inek d tafat. La semaine complète d tafat. D tafat ad tafeḍ deg uẓekka, axaṭer d awal n Ṛebbi sebḥanu. D awal n win i d-ixelqen igenwa d lqaɛa. D awal n Ṛebbi lɛalamin. Qur'an-agi ɛaḍim, ay atmaten. اقرأوا القرآن الكريم فإنه يأتي يوم القيامة شهيدا لأصحابه. Amek i d-nenna di lḥiṣa i iɛeddan. Ɣrem awal n Ṛebbi sebḥanu, ay atmaten, ass-agi, idan ad iɣer yiwen, ad iprofiti, ad iɣer tasuret n Lkehf. Kulci deg wul, exactement, kulci deg wul a gma neɣ a weltma. A ccix, qqaren-d win yesɛun aqjun, ḥaca ssamɛin, ḥacakum, deg uxxam-is, ur d-keččment ara lmalaykat, ur d-keččment ara lmalaykat ar uxxam-nni. Tura, kra iɣawsiwen, llan kra laḥadit fell-as, yenna-yak mačči, yezmer ad d-ikcem ad yeffeɣ, c'est pas grave, mais ad yettɛici yid-k, ad yettidir anda tettẓallaḍ kada, mekruh wagi. Wagi atan iban, ad yettili anda amdan i yeggan, anda i yettaṭas, anda i, wigad-agi irkel ad ilin di berra, maɛlic, wagi si zik llan, ula d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella deg uxxam, ikcem-as-d wagi daxel n uxxam-is, ddaw n wussu-ines i yella, ur t-iwala ara. Keččem-d akka, ad ikcem ad d-iffeɣ wagi. Ramaḍan amerbuḥ, ncallah. Ama d-keččment ara irkel akkagi, non, mačči wagi le sens-ines. شيخنا، رأيت أبي رحمه الله محرما بثوب الحج في منامي، هل من تفسير؟ Lɛulama huwa d lxir. Win ay iwalin, yeɛni, muḥrim s llebsa n liḥram, s llebsa-nni n lḥiǧ, axaṭer winna c'est un signe n acebḥan-agi kuni n ttewba, d c'est un signe, yeɛni, atan di ṣṣiraṭ lmustaqim, deg ubrid yelhan, zeddig. Wagi lmeɛna-ines. اللهم اجعلنا من التوابين، آمين، ومن المتطهرين، آمين، يا رب العالمين. اللهم صل وسلم على رسول الله ومن ذريتنا، آمين يا رب العالمين. Aslam a ccix, uɣaleɣ-d tikkelt nniḍen. Mreḥba s yes-k. Tu es le bienvenu à chaque instant. Tagi d tadwilt-nwen. Qqaren, kkaren les intérêts de la banque d rriba. I ma yella dqit-nni acu tenniḍ? Ur tettṣeddiqeḍ ara idrimen n rriba, axaṭer-nni wigad-agi ayen aylin mačči d leḥlal yeṣfan. Wigad-nni ur zmireḍ ad ten-tṣeddqeḍ. Wigad ad t-tefkeḍ pour un intérêt général. Ad ten-tefkeḍ للمصالح العامة. Nehḍer-d fell-asen déjà, ama d tiliwa ixeddmen di tuddar, ama d abrid, ama d tajmaɛit, ama yeɛni d iɣerbazen i yellan, irkelli, efk-iten dinna, maɛlic. Ḥamid Mazeɣran, slam a xuya Ḥamid, azul fell-ak. A ccix, azul fell-ak. Cela fait 40 minutes que vous êtes en direct. Je n'arrive pas à vous suivre à cause de ma mauvaise connexion. Dommage. C'est bien dommage. Merci pour tout ce que vous faites. C'est très bénéfique. On apprend beaucoup de vous. Que Dieu vous protège. Ṣaḥa Remḍan-inek. Ṣaḥa fṭur-ik. Salam alaikum. Ṣaḥa lefṭur-inek. En tout cas, tṣafeḍ tout à l'heure di le Facebook. Tzemreḍ ad tɛawdeḍ ad teswaliḍ a xuya Ḥamid. U ṣaḥit irkul ɣef acu d-tenniḍ. Ula d keččini, ṣaḥa fṭur-ik. U ṣaḥa Remḍan-inek. Wassalamu alayk. Midacha, Midacha, Midacha. Sabine Douala. Midacha. Aslam a ccix, un grand bonjour de France. K-iɛuzz Rebbi, ula d keččini. Ncallah k-iḥfeḍ Rebbi dinna. Yurkelli atmaten-nneɣ, yessetma n lɣerba. Ṣaḥa Remḍan-inek, ṣaḥa lefṭur-inek. Lefṭur, ncallah, u Remḍan ad d-yawin lxir d lbaraka. Ula d keččini, ncallah. Smaɛil Faɣul, ṣaḥa fṭur-ik, ṣaḥa lefṭur-ik ula d keččini, بارك الله فيك، فيكم بركة. Azul a ccix en France, azul. Azul fell-am Bahiya. Ula d kunwi, ad ken-iḥfeḍ Rebbi irkelli, ahl lɣurba. Kunwi d atmaten-nneɣ, d tisetmatin-nneɣ, dihenna dagi, kif kif, ncallah. Ken-iḥfeḍ Rebbi irkelli, ncallah, amin, ajmaɛin. Kunwi s twaculin-nwen, s imawlan-nwen, s dderya-nwen irkelli, ncallah. Tanemmirt-ik a ccix, ṣaḥa d lehna, teɣzi n leɛmer, ncallah, amin, ncallah. Teɣzi n leɛmer i kunwi irkelli, ncallah. S warraw-nwen irkelli, ncallah, ad d-ifk Rebbi lxir-is, ad d-ifk Rebbi, ncallah, ṣṣeḥḥa d lehna deg yexxamen, ad d-ifk Rebbi, ncallah, afud igerrzen di ccher Ramaḍan-agi, aql-aneɣ di lbidaya, u ifka-d Rebbi lweqt yelha, ifka-d ṛṛeḥma-ines, yeshel yiwen ad yuẓam, ur yettḥussu ara akk belli yuẓam, u ma d-as ad yefṣer, ad yernu ad yefṛeḥ. Wagi irkelli d lxir, u Rebbi iqqar-d: "ولئن شكرتم لأزيدنكم". Nekni نشكر الله على نعمه ونثني عليه, u amek iqqar akkagi tura, "ونذكره ولا ننساه". Amek i d-yusa di lḥadit n Nnbi صلى الله عليه وسلم, i s-iqqar i uṣaḥabi, iqqar-as: "Dker Rebbi, mmekti-d Rebbi, dker-it-id, ur t-tettu ara." Ur tettu ara, ama ṣṣbeḥ ama tameddit. Mi d-tekkreḍ, ckeṛ Rebbi sebḥanu, ini-d: "الحمد لله الذي عافانا، الحمد لله الذي أعاد إلينا روحنا، الحمد لله على نعمه، الحمد لله على الصحة، الحمد لله على العافية، الحمد لله على الأولاد، الحمد لله على الوالدين، الحمد لله على كل شيء." Wagi ad iḥmed, nekni tagi d lɛibada. Dduɛa u ddikr d lɛibada. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Akka d-iqqar Rebbi subḥanahu wa taɛala ɣef ddakirin. Anda nniḍen iqqar-d الذاكرين والذاكرات الله كثيرا. Racid, azul, azul a xuya Racid. A ccix, sɛiɣ yiwen useqsi ɣef zzakat. Sɛiɣ gma yezdeɣ di Fransa, yeǧǧa-d ɣur-i 400 imelyunen. Nekkini ttuɣ ad suffɣeɣ zzakat. Amek ara xedmeɣ? Ad ten-tsuffɣeḍ, c'est pas trop tard. Ad ten-tsuffɣeḍ, ad tsuffɣeḍ zzakat, c'est très facile. Ad tdiviziḍ les 400 par 40, ad k-d-iffeɣ acḥal. Atan iban akkagi kan, iban c'est 10. ad ten-tefkeḍ i yimeɣban, i imelliẓen, i tujjal, d lḥeqq-nsent, d lḥeqq-nsen i widak i ixuṣṣen. Suffeɣ-iten le plus vite possible. Slama, à quelle heure se termine le sḥur au premier appel à la prière de ṣṣubḥ ou bien au deuxième appel? Au deuxième appel. Le premier, non. Axaṭer nekni lfajr yiwen i yellan. Ma d-yini lmu'edden, الصلاة خير من النوم. Wagi d l'adan wis sin, dagi di Tizi Uzzu, il est à 40 minutes. 3h40, donc yiwen mi d-tewweḍ 40, ad yeḥbes 35, 36, bac ur yettaweḍ ara ar la limite-nni. D winna d'ailleurs umi neqqar nekni nenna-d l'imsak. Maɛlic yiwen ad yekkes quelques minutes uqbel, i wakken ur ikeččem ara di la limite, neɣ di la ligne rouge. Akka, ama amezwaru-nni, non. Amezwaru-nni ma tkemmleḍ normal. Bahiya, a ccix, ma ad fkeɣ zzakat i win handicapé n la famille, هل يجوز؟ يجوز بشرط ma yella ur yesɛi ara. Xaṭer ur nettwali ara ma yella yiwen handicapé neɣ ala. Ad nwali ma yella ur yesɛi ara d'abord. Axaṭer yezmer ad yili yesɛa idrimen, ad ten-nefk i win ur yesɛan ara. Win yesɛan, yekkes-as Rebbi cwiya di ṣṣeḥḥa-ines, mi yesɛa idrimen, wagi ur s-nrennu ara. Rebbi yenna-d: إنما الصدقات للفقراء والمساكين. Est-ce que je peux faire la prière, wagi aseqsi nniḍen, de lfajr avant l'heure, car je sors de chez moi tôt avant lfajr? Est-ce que ma prière est juste? Non. La prière avant lweqt-is baṭila, tebṭel. Ad tt-teẓẓaleḍ après, oui, pendant, akken i ilaq, quelques heures après, 1 heure, ça dépend, taẓallit am lfeǧer, maɛlic, ma yella teffɣeḍ après, avant, amek i d-yusa useqsi-inek, dinna ur tettẓalaḍ ara. Ẓra, tuɛtabar nafila, d nnafila, ad tili, ad d-iqqim lferḍ, yettalas-ak Rebbi subḥanu, ilaq ad tẓalleḍ après. Daymen akka, taẓallit n lfariḍa, ur tettẓalaḍ ara alamma yekcem-d lweqt-is. Lweqt-is d l'adan, mi yedden ccix. Ama ṣṣubḥ, ama ḍḍuhr, ama lɛaṣr, ama lmeɣreb, ama lɛica. Alamma yedden. Uqbel ad yedden, la. Ala rubbama nezmer à l'exception, taẓallit n lɛica. Axaṭer yekcem-d lweqt-is uqbel l'adan, ur d-neqqar ara uqbel lweqt-is. Non, lweqt yekcem-d. Mais l'adan rnan-as, sɣezfen l'adan. Mais taẓallit ad yeqqim deg-s netta. Ulac uɣilif, yenna-yak bien compris. D winna i d iswi-nneɣ nekni, ma yili amdan, yeɛni, yefka-aneɣ-d aseqsi u yefhem-it, winna, yeɛni, هذا ما نتمناه. Wagi, yeɛni, i d iswi-nneɣ, ncallah, ɣef live-agi, neɣ, amek i qqaren akka tura, iseqsiyen-nwen ɣef lɛibadat surtout, neɣ ɣef Remḍan, neɣ ayen icudden ɣef timsalin n ddin en général, ama d zzakat, ama d ayen, yeɛni, yakk ɣef annect-agi nenna-d ihmala, ay atmaten, wigad i d-isteqsayen aṭas, aṭas ihmala ɣef Remḍan, acu ilaq bac ad nuẓam amek ilaq, kada, ainsi de suite. Wagi ad t-nuẓam, déjà, amek i qqaren akka tura, ma yella yiwen yeṭṭef iman-is ɣef iles-is, yeṭṭef iles-is, surtout, surtout iles-is. Wagi xaṭer i d-ittawin aṭas, aṭas n lmaḍerra. Ama i keččini, ama wiyaḍ, ula d yawm lqiyama, Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yas: يؤاخذون الناس يوم القيامة بما حصدت حصائد ألسنتهم. Acu i sen-d-iwwin lehlak, iles-nsen. Iles-agi yettawi-d ayen ur laqen ara. Fac yiwen ad yeṭṭef di Remḍan mliḥ, mliḥ. Aseqsi lefjer, nnafila, non. Non, tagi d tesmiya. Llan deux, sin n yismawen. Yella lefjer, yella ṣṣubḥ. Llan kra, yeɛni, ttsemmin lefjer. Lefjer ttsemmin-t i nnafila. Ṣṣubḥ ttsemmin-t i lferḍ. Tura wagi semma wagi neɣ wagi, ça change rien. Snat rkaɛin timezwura d nnafila, ad tent-tẓalleḍ. Ma yella amdan yettẓalla di lǧameɛ, ad ten-iẓall weḥd-s, bien sûr. Après, ad iẓall snat n rkaɛat n ṣṣubḥ. Snat-nni ad tẓalleḍ mbeɛd. Tura ma tsemmaḍ-as-t lefjer neɣ ṣṣubḥ neɣ kul yiwen amek i t-isemma. Lmuhim, winna i d lferḍ. Lferḍ, win ad tẓalleḍ après. هذا هو. ما هو الفرق بين التراويح وقيام الليل؟ التراويح هي سنة ونافلة. وهي من قيام الليل. Ça fait partie. Semman-asen ttarawiḥ, axaṭer sont reliés ar Remḍan. هذا ما كان. Sinon, هو قيام. هو قيام الليل. Ttarawiḥ, ça fait partie de قيام الليل. Voilà, Liberty, merci beaucoup, très bien, Cheikh. À vous de même, mulac uɣilif, pas de quoi. Voilà, tigad-agi mu neqqar nekni النوافل en général. En général. وأفضل قيام الليل هي ma tẓalleḍ الثلث الأخير من الليل. Ad d-tekkreḍ ssaɛa uqbel lefjer. Winna yakk i yelhan, winna قيام الليل yelhan akk. Tamaziɣt, Sonia n At Idurar, Sonia si Fransa. Voilà, avant-hier, j'ai eu le spasmophilie, une maladie qui paralyse les mains. À cause de cette maladie, je n'ai rien mangé, j'ai juste bu de l'eau. Et le lendemain, j'ai fait le carême. Est-ce que c'est haram ou non ? Non. Mačči ḥaram. Madam amdan, yeɛni, yeswa f lmeɣreb, ma yella d aman kan i yeswa, xlaṣ. Ṛebbi sebḥanu, on a rompu, c'est-à-dire, xlaṣ, nesseḥbes Remḍan, i melmi d-yenna Ṛebbi sebḥanu, seḥbes-it af lɣurub, lmeɣreb. Mi lmeɣreb, ad teččeḍ neɣ ad tesweḍ cwiya n waman, c'est bon. Ma mukan telliḍ thelkeḍ neɣ ur tezmireḍ ara, neɣ inak ṭṭbib ur tett ara, ur teswa ara, après, maɛlic, ulac fell-as. Normal, annect-agi, insan ɛadi, yuẓam, ṣawm-ines ṣaḥiḥ, ur yesɛi ara ddnub, ur yesɛi walu, ṣawm-ines. Amzun yečča, yerna yeswa, tout. Nekni acu ur laqen ara, ur tesseḍ ara, ur tesweḍ ara, ad tkemmleḍ akkenni. Wagi qqaren-as lwiṣal. Cu ad tessemlileḍ ass amezwaru, ass akked wayeḍ. Wagi qqaren-as lwiṣal, wa Rasul sallam naha. Yenna-d ur xeddem ara lwiṣal. Lwiṣal-agi, non. Teqqimeḍ 2 jours, ulac acu ad teččeḍ. Ni aman, ni lmakla. Ad tetroliyeḍ le premier jour akked le deuxième, af tikkelt akken, wagi ur yeǧuz ara. Fa Rasul sallam yenna-d wagi mekruh, كرهه وحرمه العلماء. Ur ilaq ara, netta نهى عنه. نهى عن الوصال. Ur xeddem ara lwiṣal-agi. Voilà. Atan ur d-yeqqimen ara aṭas, qqimen-d 2 n dqiqat. Yettafeg ssaɛa-agi, twalim amzun tura i nebda, tura i nekfa. F annect-agi, ur nkun nebɣa ara tani, amek i d-nenna, nebɣa ad nili nefsus fell-awen. Nebɣa juste ddikra, tedkira, بعض الأسئلة, kra n les questions, ad ilint xfifent fell-awen, fell-aneɣ. Akka ad nizmir ad neṭṭef akkagi ccher Ramaḍan, ncallah, ad d-nettjawab ɣef iseqsiyen, yeɛni, nwen irkelli, ncallah. Ad nedɛu Ṛebbi sebḥanu wakken ad ɣ-iɣfer ddunub, wa ad ɣ-imḥu ssayi'at, فهو الغفور الرحيم. ندعو الله عز وجل أن يتقبل منا القيام وصالح الأعمال والصيام، ويتقبل منا الطاعات، وأن يجعلها في ميزان الحسنات ليوم القيامة، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Ad ɣ-ijɛel Ṛebbi, ncallah, d inigan n lxir. Ad ɣ-ijɛel Ṛebbi, ncallah, d iqermuden wa yettdari wa. Ad isser Ṛebbi tameddit, ad isser Ṛebbi tameddit, ad isser Ṛebbi tameddit. U ncallah, amek akka tura, ad wen-d-ifk Ṛebbi lxir ur neṭṭixir. Ad isɣezzef Ṛebbi di leɛmer-nwen, ad d-ifk Ṛebbi, ncallah, tazmert d tzemmurt. Ncallah, dima ad tilim di lehna, di ṛṛeḥma, di lxir, di lbaraka. Akkagi, neǧǧa-yawen talwit, sser d liser. Amek i qqaren akkagi, ṣṣeḥḥa leftur-nwen. Wa ad iqbel Ṛebbi, ncallah, Remḍan-nwen s zzyada n ṭṭaɛa u ṭṭaqa u lḥasana, ncallah. آمين يا رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.